တရားကျင့်ခြင်း သူတော်စင် သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့နှင့်တကွ ကမ္ဘာသူ ကမ္ဘာသား သတ္တဝါအများတို့တတွေ မကျန်းမာခြင်း ဖျားနာခြင်း အစရှိသော ရောဂါဝေဒနာ အမျိုးမျိုးတို့မှ သက်သာပျောက်ကင်းနိုင်ကြစေရန် ရှိသန်သမှု အာရုံပြုလို့ မေတ္တာကရုဏာ ရှေထားကာဖြင့် ကိရိမာနန္ဒသုတ္တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာ ဖြစ်ပါတယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena āyasmā Girimaṇando ābādhiko hoti dukkhito baḷagilāno. Atha kho āyasmā Ānando yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantamabhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā Ānando bhagavantaṃ etadavoca. Āyasmā bhante Girimaṇando ābādhiko hoti dukkhito baḷagilāno. Sādhu bhante bhagavā yenāyasmā Girimaṇando tenupasaṅkamatu anukampaṃ upādāyāti. Tasse kho tvaṃ Ānanda Girimaṇandassa bhikkhuno dasasaññā bhāseyyāti. Ṭhānaṃ kho panidaṃ vijjati yaṃ Girimaṇandassa bhikkhuno dasasaññā sutvā so ābādho ṭhānaso paṭippasambheyya. Katamā dasa? Nissasaññā, natthasaññā, asubhasaññā, ādīnavasaññā, pahānasaññā, virāgasaññā, nirodhasaññā, sabbaloke nābhirattasaññā, sabbasaṅkhāresu aniccasaññā, ānāpānasati. Katamā cānanda aniccasaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisaṅkhati. Rūpaṃ niccaṃ, vedanā niccā, saññā niccā, saṅkhārā niccā, viññāṇaṃ niccanti. Iti imesu pañcasu upādānakkhandhesu aniccānupassī viharati. Ayaṃ vuccatānanda aniccasaññā. Katamā cānanda anattasaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisaṅkhati. Cakkhu anattā, rūpā anattā, sotaṃ anattā, saddā anattā, ghānaṃ anattā, gandhā anattā, jivhā anattā, rasā anattā, kāyā anattā, phoṭṭhabbā anattā, mano anattā dhammā anattāti. Iti imesu chatthu ajjhattikā bāhiresu āyatanesu anattānupassī viharati. Ayaṃ vuccatā nanda anattasaññā. Katamā cā nanda asubhasaññā? Idha nanda bhikkhu imameva kāyaṃ uddhamadhātalātho kesamattaka tacapariyantaṃ pūraṃ nānappakārassa asucino paccavekkhati. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nāru aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttanti. Iti imasmiṃ kāye asubhānupassī viharati. Ayaṃ vuccatā nanda asubhasaññā. Katamā cā nanda ādīnavasaññā? Idha nanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisañcikkhati: Bahu dukkho kho ayaṃ kāyo bahu ādīnavo. Iti imasmiṃ kāye vividhā ābādhā uppajjanti. Seyyathīdaṃ: cakkhurogo sotarogo ghānarogo jivhārogo kāyarogo cittarogo ghānarogo mukharogo dantarogo oṭṭharogo kaso sāso pīṇaso daho jaro kuṭṭhirogo mucchā paggaṇḍikā sūlā viddūsikā kuṭṭhaṃ gaṇḍo kilāso soso apamāro taṭṭhukaṇḍu kiccunakhasā vitasikhā lohitaṃ pittaṃ madhumeho aṃsapīḷakā paggaṇḍalā pittasamuṭṭhānā ābādhā semesamuṭṭhānā ābādhā vātasamuṭṭhānā ābādhā sannipātikā ābādhā utupaриṇāmajā ābādhā visamāparihārajā ābādhā opakamikā ābādhā kammavipākajā ābādhā sītaṃ uṇṇaṃ cikitsā pipāsā ussāro paṭhavoti. Iti imasmiṃ kāye ādīnavānupassī viharati. Ayaṃ vuccatā nanda ādīnavasaññā. Katamā cā nanda pahānasaññā? Idha nanda bhikkhu uppannaṃ kāmavitakkaṃ nādhivāseti, pajahati, vinodeti, vyantikaroti, anabhāvaṃ gameti. Uppannaṃ byāpādavitakkaṃ nādhivāseti, pajahati, vinodeti, vyantikaroti, anabhāvaṃ gameti. Uppannaṃ vihiṃsāvitakkaṃ nādhivāseti, pajahati, vinodeti, vyantikaroti, anabhāvaṃ gameti. Uppannuppane pāpake akusale dhamme nādhivāseti, Pañcahati vinodeti bhyanti karoti anabhāvaṃ gameti. Ayaṃ ussatā nanda pahānatiññā. Katamā sā nanda virāgatiññā? Idha nanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti patiṭṭhatiṃ sikkhati. Idaṃ dantaṃ idaṃ paṇītaṃ yadidaṃ sabbasaṅkhārasamatho sabbūpadhipaṭinissaggo taṇhakkhayo virāgo nibbānanti. Ayaṃ ussatā nanda virāgatiññā. Katamā sā nanda nirodhatiññā? Idha nanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti patiṭṭhatiṃ sikkhati. Idaṃ dantaṃ idaṃ paṇītaṃ yadidaṃ sabbasaṅkhārasamatho sabbūpadhipaṭinissaggo taṇhakkhayo nirodho nibbānanti. Ayaṃ ussatā nanda nirodhatiññā. Katamā sā nanda sabbalokānabhiratātiññā? Idha nanda bhikkhu ye loke upādānacetaso adhiṭṭhānābhinivesanusayā taṃ pajahanto viharanti anupādiyanto. Ayaṃ ussatā nanda sabbalokānabhiratātiññā. Katamā sā nanda sabbasaṅkhāresu aniccātiññā? Idha nanda bhikkhu sabbasaṅkhāresu adhiyati hārayati jiguttisati. Ayaṃ ussatā nanda sabbasaṅkhāresu aniccātiññā. Katamā sā nanda ānāpānasati? Idha nanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā nisīdati pallaṅkaṃ ābhujitvā ujuṃ kāyaṃ paṇidhāya parimukkhaṃ satiṃ upaṭṭhapetvā so sato vā assasati, sato vā passasati, dīghaṃ vā assasanto dīghaṃ assasāmīti pajānāti, dīghaṃ vā passasanto dīghaṃ passasāmīti pajānāti, rassaṃ vā assasanto rassaṃ assasāmīti pajānāti, rassaṃ vā passasanto rassaṃ passasāmīti pajānāti, sabbakāyapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, sabbakāyapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati, passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati, passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati, pītipaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, pītipaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati, sukhapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, sukhapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati, cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati, cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati, passamphayaṃ cittasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati, Pataṃ bhayaṃ cittasaṅkhāraṃ padakkhitamīti sikkhati. Cittaṃ paṭisaṃvedi attacittamīti sikkhati. Cittaṃ paṭisaṃvedi padacittamīti sikkhati. Abhippamodeyya cittaṃ attacittamīti sikkhati. Abhippamodeyya cittaṃ padacittamīti sikkhati. Samādaha cittaṃ attacittamīti sikkhati. Samādaha cittaṃ padacittamīti sikkhati. Vimoceyya cittaṃ attacittamīti sikkhati. Vimoceyya cittaṃ padacittamīti sikkhati. Aniccānupassī attacittamīti sikkhati. Aniccānupassī padacittamīti sikkhati. Virāgānupassī attacittamīti sikkhati. Virāgānupassī padacittamīti sikkhati. Nirodhānupassī attacittamīti sikkhati. Nirodhānupassī padacittamīti sikkhati. Paṭinissagānupassī attacittamīti sikkhati. Paṭinissagānupassī padacittamīti sikkhati. Ayaṃ vuccatā nanda ānāpānasati. Tassī kho tvaṃ ānanda girimanandassa bhikkhuno imā dasasaññā bhāseyyāti. Ṭhānaṃ kho panedaṃ vijjati yaṃ girimanandassa bhikkhuno imā dasasaññā sutavā so ābādho ṭhānaso paṭipasambheyyāti. Atha kho āyasmā ānando bhagavato santike imā dasasaññā uggahitvā yenāyasmā girimanando tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā āyasmato girimanandassa imā dasasaññā abhāsi. Atha kho āyasmato girimanandassa dasasaññā sutavā so ābādho ṭhānaso paṭipasambhi. Hutahi cāyasmā girimanando tamhā ābādhaṃ. Tattha pahīno ca panāyasmato girimanandassa so ābādho ahosīti. Girimanandasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu ပါဘုရား။ ဤဂရိမာနန္ဒသုတ္တံ တရားဒေသနာတော်ကို နာယူကြည်ညိုကြရကုန်သော တရားချစ်ခင်သူတော်စင်သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့နှင့်တကွ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားသတ္တဝါအများတို့တတွေ ခံစားနေကြရကုန်သော မကျန်းမာခြင်းဖျားနာခြင်းအစရှိသော ရောဂါဝေဒနာအမျိုးမျိုးတို့မှ လျင်မြန်စွာသက်သာပျောက်ကင်းနိုင်ကြပါစေ။ တရားချစ်ခင်သူတော်စင်သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့နှင့်တကွ ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသားသတ္တဝါအများတို့တတွေ မကျန်းမာခြင်းဖျားနာခြင်းအစရှိသော ရောဂါဝေဒနာအမျိုးမျိုးတို့မှ သက်သာပျောက်ကင်းနိုင်ကြစေရန် စိတ်သန့်သာမှုအာရုံပြုလို့ မေတ္တာကရုဏာရှေးထားကာဖြင့် ဂိရိမာနန္ဒသုတ္တံ ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tena kho pana samayena āyasmā Girimānando ābādhiko hoti dukkhito baḷāgilāno. Atha kho āyasmā Ānando yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinno kho āyasmā Ānando bhagavantaṃ etadavoca. Āyasmā bhante Girimānando ābādhiko hoti dukkhito baḷāgilāno. Sādhu bhante bhagavā yenāyasmā Girimānando tenupasaṅkamatu anukampaṃ upādāyāti. Tasse kho tvaṃ Ānanda Girimānandassa bhikkhuno dasasaññā bhāseyyāti. Ṭhānaṃ kho panidaṃ vijjati yaṃ Girimānandassa bhikkhuno dasasaññā sutvā so ābādho ṭhānaso paṭippasambheyya. Katamā dasa? Nissasaññā, anatthasaññā, asubhasaññā, ādīnavasaññā, pahānasaññā, virāgasaññā, nirodhasaññā, sabbaloke nābhirattasaññā, sabbasaṅkhāresu aniccasaññā, ānāpānasati. Katamā cānanda aniccasaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisaṅkhati. Rūpaṃ niccaṃ, vedanā niccā, saññā niccā, saṅkhārā niccā, viññāṇaṃ niccanti. Iti imesu pañcasu upādānakkhandhesu aniccānupassī viharati. Ayaṃ vuccatā nanda aniccasaññā. Katamā cānanda anattasaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisaṅkhati. Cakkhuṃ anattā, rūpā anattā, sotaṃ anattā, saddā anattā, ghānaṃ anattā, gandhā anattā, jivhā anattā, rasā anattā, kāyā anattā, phoṭṭhabbā anattā, mano anattā, dhammā anattāti. Iti imesu chatthu ajjhattikabāhiresu āyatanesu anattānupassī viharati. Ayaṃ vuccatā nanda anattasaññā. Katamā cānanda asubhasaññā? Idhānanda bhikkhu imameva kāyaṃ uddhaṃ pādatalādo kesamattaka Dasapariyattaṃ purāṇāna pākārattā atusino paccavekkhati. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsā nāru aṭṭhī aṭṭhimiñjaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttanti. Iti imasmiṃ kāye asubhānupassī viharati. Ayaṃ uccatānanda asubhasaññā. Katamā cānanda ādīnavasaññā? Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā iti paṭisaṅkhati. Bahudukkho kho ayaṃ kāyo bahu ādīnavo. Iti imasmiṃ kāye vividhā ābādhā uppajjanti. Seyyathīdaṃ: cakkhurogo sotarogo ghānarogo jivhārogo kāyarogo cittarogo ghānarogo mukharogo dantarogo oṭṭharogo kaso sāso pīṇaso daho saro kucchirogo mucchā paggaṇḍikā sūlā vidusikā kuṭṭhaṃ gaṇḍo kilāso soso apamāro taṭṭhugaṇḍu kiccunakhasā viṭṭhisikā lohitaṃ pittaṃ madhumeho aṃsā pīḷakā paggaṇḍalā pittasamuṭṭhānā ābādhā semesamuṭṭhānā ābādhā vātasamuṭṭhānā ābādhā sannipātikā ābādhā utupaриṇāmajā ābādhā visamāparihārajā ābādhā opakamikā ābādhā kammavipākajā ābādhā sītaṃ uṇṇaṃ jigacchā pipāsā ussāro pasāvoti. Iti imasmiṃ kāye ādīnavānupassī viharati. Ayaṃ uccatānanda ādīnavasaññā. Katamā cānanda pahānasaññā? Idhānanda bhikkhu uppannaṃ kāmavitakkaṃ nādhivāseti, pajahati, vinodeti, vyantikaroti, anabhāvaṃ gameti. Uppannaṃ byāpādavitakkaṃ nādhivāseti, pajahati, vinodeti, vyantikaroti, anabhāvaṃ gameti. Uppannaṃ vihiṃsāvitakkaṃ nādhivāseti,